Melawan bintang burung ambiar versus Haidar Mansen Romania Raja. Haidar
lapak Mantul untuk event hari ini akhirnya dibagi dengan total burung merpati 19 merpati. Dengan satu burung merpati dapat bagian 500.000, dan untuk undian trofi juara 1 Bima dari tim BM, juara 2 Siliwangi dari tim OMG, juara 3 Haidar dari tim Romania Raja, juara 4 Sniper dari tim Putra Pandawa. Terima kasih Mas. Sama-sama. Teman-teman, selamat sore. Burung sisa 19 dan cuacanya tidak mendukung karena kabutnya tebal sekali. Sekarang waktunya jam 4.00.